Mơ̆ng anai mơi lung kơkuh bơni abih bang met wa, tơdang pla khăp ing, Jrai New Free mơthưr kơ ană ƀôn sang ta ră anai lu anih, lu kwar ră anai ră kơñăm mă bruă ƀơi anih lŏn čar Việt Nam yua hăng tơlơi đaŏ. Yua anŭn met wa ah, ih ƀuh laih kơ tơlơi rơnŭk hlâo dih, kơ tơlơi Obama ñu mơ̆ tuyên bố. Truh 2022, laih dơ̆ng 2023. Laih dơ̆ng amăng tơpul lŏn ala anai lĕ či tuh đơ̆ đa truh anih vùng Đông Nam Á, kơ anih lŏn čar Việt Nam hăng Trung Quốc. Anŭn tơlơi anai hiư̆m pă ta ƀuh ră anai, kơnuk kơna Việt Nam anai tăm lĕ ñu rŭng, mă ai tăm kơ tơlơi ră mă bruă về tôn giáo anai. Yua amăng tôn giáo ñu hmâo khía cạnh về bộ luật thông tin, ñu ƀu brơi cung cấp kơ čar ngao ƀing tơpul mă bruă ôh, kơ tơlơi ñu ƀu thâo kơ arăng thâo ôh. Yua anŭn hă anai lĕ mơi mơdah brơi boh hră tơlơi ih ƀuh kơ tơlơi ruă ruê arăng kiăng mă bruă tơ ñu, laih dơ̆ng ñu cản trở kơ arăng, laih dơ̆ng găn abih bang kơ ană ƀôn sang ƀu brơi rơngai kơ tơlơi đaŏ ôh. Samơ̆ rĭm thŭn, rĭm blan kơ ñu mơdah brơi rơngai kơ tơlơi đaŏ laih. Yua anŭn ră anai, anăp anai lĕ arăng či brơi tơpul mă bruă kơ tơlơi đaŏ trŭn ƀơi anih lŏn čar Việt Nam, rơma pluh anih kwar trŭn kơsem dlăng. Arăng či trŭn djăp blơi mă bruă kơsem dlăng lŏn čar Việt Nam hiư̆m pă. Yuan pia phản ứng tơ ñu. Ñu hăng ƀing mơnuih čar ngao, lĕ mơnuih ană ƀôn sang hăng mơnuih čar ngao hiư̆m pă ñu kiăng dah. Yua anŭn ră. Anŭn tơlơi anai mơi brơi ih ƀuh klă kơ tơlơi video hăng tơlơi đài FA anai ruă ruê anai. Thì bà cũng có Việt ngữ Đài Á Châu Tự Do. Đài Á Châu Tự Do anai mơi ah. Hiểu rõ hơn về những sinh hoạt tôn giáo của họ hiện nay. Một người Thượng là tín đồ Tin Lành Đấng Christ hiện đang ở Đắk Lắk, yêu cầu được giấu tên vì lý do an toàn cho RFA biết. Trong 7 ngày qua, ngày nào công an cũng qua nhà, không cho mình sinh hoạt, nhóm lại với nhau thờ phượng Chúa. Công an qua nhà bảo là không được tổ chức tưởng niệm ngày 22 tháng 8. Trong một tháng trở lại đây, chúng tôi không thể liên lạc với anh em vì chính quyền làm rất căng trong thời gian vừa rồi. Người này cho biết thêm rằng từ Yua anŭn ih anŭn ih ƀuh laih kơ tơlơi anai, abih bang hơdră arăng tơña pul mơnuih mă, ƀing pul đaŏ kơ anih kring Đắk Lắk. Lăm lơ 22, ñu cản trở ƀu brơi arăng kơmpŭ laih dơ̆ng tơlơi iâu laĭ brơi kơ mơnuih ƀôn hơkơtring gum tar ƀar anih ôh. Yua anai lĕ ñu mơ̆ng tơlơi anŭn lĕ mơ̆ng tơlơi phiăn, tơ ñu ký kết mơ̆n. Yua tơ luật, luật quốc tế ñu hmâo ký kết laih, kơ tơlơi rơngai, kơ tơlơi iâu laĭ kơm ñu iâu hmâo lễ tưởng niệm ƀing mơnuih arăng pơdjai yua tơlơi đaŏ. Samơ̆ kơnuk kơna Việt Nam hiư̆m pă ñu cản trở tăm ƀu tŭ ư ôh kơ tơlơi anai. Anŭn tơlơi ñu ƀu tŭ ư hiư̆m pă tơlơi ƀuh met wa kơ tơlơi anai. Anŭn tơlơi kơnap kơ ñu pô, laih dơ̆ng arăng tơ mă bruă kơsem kơdlăng. Tơlơi hơdip wơ̆t tơlơi sĭ mơnia, tơlơi pui ƀơ̆ng kơ ñu pô ră anai. Anŭn mơi kiăng răk brơi tơlơi Yuan biă kơ tơlơi ta ƀuh. Quyền làm, ñu iâu anŭn quyền làm rất căng trong thời gian qua. Rồi người này cho biết thêm rằng từ nay là tháng 8 đến tháng 4 hồi trước, ñu iâu, đến nay rất là các điểm sinh hoạt tôn giáo của tín đồ Tin Lành Đấng Christ ở Đắk Lắk đều không thể nhóm. Anŭn ñu lĕ abih bang bruă anŭn dah đĭ ƀu hmâo tơlơi rơngai ôh. Samơ̆ tui ta ƀuh arăng dah kơ tơlơi anai nôi kơ sách mĕch kơ čưng laih dơ̆ng tơlơi rup abih bang bruă arăng ƀuh tơ ñu anai ñu kơ kơnai cộng sản ñu đuaĭ đĕč mơ̆n. Kiăo tơ čơmĭn ñu mă hiư̆m pă ñu lĕ thâp kơ ƀĕ hŏng tui rơnŭk thŭn 2001 dih ñu mĭn. Samơ̆ rơnŭk anai lĕ ƀu djơ̆ mơsĕ anŭn ôh. Tui ih kơsem dlăng, tui kơ mơi ƀuh ră anai arăng kơñăm mă bruă. Yua dah kŭt lơi ñu lĕ arăng kơñăm mă bruă, arăng kơñăm kơ mă bruă anih lŏn čar Tây Nguyên. Vì tôn giáo. Anai tôn giáo pă ta thâo, arăng tŭ juă mơ̆ng phŭn phŭn hlâo. Tơlơi đaŏ arăng tŭ juă ƀơi anih Tây Nguyên. Ƀu djơ̆ arăng tơlơi đaŏ ñu tŭ juă ƀơi anih Hà Nội. Ƀôdah Sài Gòn ôh, tơlơi đaŏ. Rơnŭk đưm dih. Yua hơget arăng ƀu hmư̆ ôh tơlơi đaŏ tơbiă rai mơ̆ng Hà Nội. Yua hơget arăng ƀu hmư̆ ôh tơlơi đaŏ tơbiă rai mơ̆ng Đà Nẵng. Tơlơi đaŏ lĕ tơbiă pơ Đà Nẵng, Hà Nội lĕ arăng brơi pơtrŭn tơ ñu lĕ kơnơ̆ng ñu tŭ ư ƀiă đôč ñu kơnơ̆ng ñu brơi gah Công giáo. Anŭn dih lu. Tin Lành anai hiư̆m pă. Ñu yut khăt ñu jum ôh. Yua anŭn mă anai mă mơ̆ng thŭn 2001 ta ƀuh met wa. Mă mơ̆ng kŭt mŏk ñu mă thŭn 2001. Tar ƀar lŏn ala ta ƀuh yơh. Ƀuh kơnuk kơna tŭ juă čăm piêng ƀing pô đaŏ kơ Ơi Adai. Yua anŭn ta ƀuh hiư̆m pă. Ră anai yơh kơ tơlơi ñu kiăng mơdĕč tơ̆ng mơ̆ kơ tơlơi tôn giáo anai. Ñu yua họp lại với nhau giữa tình hình càng bị siết chặt hơn từ sau vụ tấn công hai đồn công an xã tỉnh này vào ngày 11 tháng 6 vừa qua. Anŭn ta lĕ ƀuh ñu mă lu mơnuih kơ tơlơi ñu lĕ kơ tơlơi đaŏ anai yơh thâo pơdjai mơnuih. Tơlơi đaŏ anai yơh kơ tơlơi thâo pơkah phung tơ ñu lĕ. Ih ƀuh mơ̆. Anai ñu ƀing tơlơi đaŏ ƀing anai hiư̆m pă thâo pơdjai mơnuih. Yua arăng pơhiăp pih păng bruă hơdră. Tơlơi pơhiăp či lah kơnuk kơna hăng mơnuih ta ƀôn sang đôč. Tui hăng kiăng tơ ñu kiăng lĕ ñu dưm mơnuih ta mơnuih pirat ñu lĕ. Pơ ta mơnuih pô sang lĕ ñu lĕ ta pirat anai tơ ñu lĕ. Ñu lĕ anŭn tơlơi Jrai lĕ, tơlơi Yuan lĕ khủng bố. Găl mơ̆, anŭn arăng lăng ƀu găl ôh. Yua anŭn hơnai lĕ ñu kĕp tơlơi soh ñu lĕ ƀing đaŏ sĭ yơh, hmâo mơnuih khủng bố ñu lĕ ƀu yơh. Yua anŭn ñu ƀu brơi tăm dih lăm lơ 22 hlâo ñu ƀu brơi, ƀu brơi arăng trŭn ôh. Ñu lĕ dah pô hlơi trŭn mơi ƀu brơi, mơi ƀu đảm bảo an toàn ñu tơ ñu ôh. Yua anŭn arăng thâo rơp tê. Anŭn hơnai dơ̆ng. Arăng kơñăm trŭn djăp anih dơ̆ng mơ̆ kiăng tơpul mă bruă kơ tơlơi ană ƀôn sang. Laih dơ̆ng arăng brơi ñu thông qua luật kơ tơlơi phiăn tôn giáo với nhân quyền, với quyền bình đẳng, laih dơ̆ng quyền thông tin. Ih ƀuh yơh. Anŭn ñu lĕ anai, một tuần họ xuống ít nhất ba lần, họ nhắc không được sinh hoạt. Ñu yua. Không được sinh hoạt về tôn giáo. Anŭn ñu lĕ pih păng lăm sa wơ̆t rơjuh ñu trŭn tlâo wơ̆t kơnuk kơna cộng sản nao sang hlơi. Ñu juăt nao ñu đĭ kơ tơlơi kơmpŭ, ih đĭ anai yua lĕ hơpŭ sang gơ̆ ăt kăn tui lĕ mơ̆. Anŭn tơlơi anai kơ tơlơi kơnuk kơna cộng sản Việt Nam anai kơnơ̆ng pơrai kơ ñu pô kơnăp kơ ñu pô. Anŭn kŭt mŏk ñu mă hă anai là ngày 11 tháng 6, anŭn yơh kơ tơlơi ană ƀôn sang ta ñu kiăng đe men nen kơ ană ƀôn sang tơlơi ƀu tui kơ tơlơi pơhlư̆ dơ̆ng tah ñu ngă, kiăng tơ ñu mĭn anŭn, samơ̆ pih păng tơlơi anŭn Yuan pia sai lầm tơ ñu rất lớn đối với Đảng Cộng sản Việt Nam. Yua kơ ta ƀuh sai lầm lớn, rất lớn lĕ ñu, ñu ƀu thâo ôh ñu pô hlơi, ñu kăn thâo lĕ kơ ană ƀôn sang pô hlơi. Tăp năng ñu thâo ñu kơ ih, ñu msĕ ñu pơmĭn lĕ tui thŭn 2001 dih, tui hlơi ñu kiăng ngă, có thể ñu kéo thời gian năm này, kéo thời gian năm khác, kéo thời gian năm khác, cứ dần dần. Ñu thành công ñu lĕ, samơ̆ ñu ƀu thâo ôh tơlơi anŭn lĕ thiệt hại kơ ñu pô. Tơlơi răm rai kơ ñu pô mĕt wa. Yua anŭn mơi mthưr kơ ană ƀôn sang ta pih păng bruă ñu yua. Theo lý, ñu yua anai là theo pháp luật nhà nước Việt Nam nội thành của chúng tôi bây giờ coi như là ñu yua pă. Trần La ra một số tín đồ khác cho biết chính quyền địa phương sắp tới buộc họ phải phát biểu trước người dân trong buôn làng. Anŭn anai mơ̆ng anai pơ anăp ta ƀuh ră anai hiư̆m pă, tui ră anai tui ƀuh mă kring Dak Lak, Gia Lai, Kon Tum, Đắk Nông, Lâm Đồng, Phú Yên. Hă anai lĕ ñu brơi ling kơhan chặt chẽ laih. Yua hơget ñu chặt chẽ lĕ ñu cản trở pih păng bruă hơ̆i arăng pôl arăng trŭn anai lĕ ñu ƀu brơi hiăp. Laih dơ̆ng tăp năng ñu găn hĭ, tăp năng ñu ƀu brơi ôh pôl arăng nao pơ anai. Samơ̆ tơkăng ñu ngă tơ anŭn lĕ kăng arăng thâo arăng ƀu kiăng nao trŭn tơdah kơnơ̆ng arăng lĕ, lĕ arăng phê duyệt ñu mơ̆ng mông thŭn anai lĕ. Brơi tơ ñu, ñu yap mơnuih pirat. Arăng mơ̆ lĕ mơnuih ană ƀôn sang, chính tơ ñu mơnuih pirat. Chính tơ ñu arăng cấm vận kơ ană ƀôn sang kơ ñu. Cấm vận kơ ñu pô, kơnuk kơna kơ ñu pô, laih dơ̆ng hmâo prăk nhà băng čăt nơ̆ng ñu. Pơthâo có thể đóng băng kơ tơlơi lŏn ala. Tơ ñu ƀu tŭ ơ tơlơi phiăn arăng. Anŭn lu mơta ta ƀuh mĕt wa ah, kơ tơlơi mơi mthưr, ih ƀuh laih. Ră ruai anai. Tại buôn làng, bắt chúng tôi phải nói trước dân làng giáo hội Tin Lành là giáo hội chống lại nhà nước Việt Nam. Họ nói sẽ viết sẵn một bản cam kết để những người theo Tin Lành Đấng Christ là ký kết với chính quyền, bỏ đạo. Nếu mà tôi có nói vậy thì cũng vì nhà nước ép buộc, áp lực tôi phải nói như vậy. Ih ƀuh laih. Yua anŭn kơnuk kơna Việt Nam ñu bất cứ phương hướng ƀơi lĕ ñu kiăng dập tắt tơlơi đaŏ, laih dơ̆ng kăn tui tơlơi đaŏ, kơ ngă hră lĕ ƀuăn krơ̆ng kơ ñu pô, kĭ kơ ñu pô mơ̆n, laih lŏm ta kơ tơlơi pơhră ñu kiăng. Anŭn mơi brơi ih hmư̆ dơ̆ng ƀiă, tơlơi pơhiăp anai dơ̆ng, hăng tơlơi Yuan. Lành Đấng Christ ký cam kết bỏ đạo. Nếu mà tôi có nói vậy thì cũng vì nhà nước ép buộc, áp lực tôi phải nói như thế, chứ chúng tôi không muốn. Ông Trần Man Ring, một người Khmer Krom hiện đang ở bang Pennsylvania, Hoa Kỳ cho biết, hơn 90% những người Khmer bản địa sống ở đồng bằng sông Cửu Long đều theo Phật giáo Nguyên Thủy, hay còn gọi là Phật giáo Nam Tông. Họ cũng không được thành lập giáo hội riêng mà phải buộc gia nhập vào Giáo hội Phật giáo Việt Nam của chính phủ. Không. Anŭn anai ƀuh laih kơ tơlơi abih bang bruă hơdră kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam, kơ tơlơi ñu thâm tịch dar ñu ngă hơnai lĕ tŭm thông tin bí mật hloh tơ ñu arăng tĭ dah mơ̆n. Yua anŭn tơlơi rŭng tơ ñu arăng anai ñu ƀu thâo nao ngă, kơnơ̆ng ñu ăn bám kơ ană ƀôn sang, kơnơ̆ng ñu bám chặt kơ ngŭm mơnuih ană ƀôn sang, người dân bản địa ta đôč yơh. Ră anai ñu ƀu thâo nao ngă samơ̆ ta ñu plư, dah ta djai ñu djai tui, ñu pơmĭn tơ anŭn. Samơ̆ lĕ abih bang bruă kang ñu ngă tơ anŭn lĕ kang bai jai kơ ñu, gleh glan kơ ñu pô, laih dơ̆ng ră anai arăng ƀu kiăng yua hăng tơlơi lơr, laih dơ̆ng hăng tơlơi sung tang ôh, ră anai arăng nao mơ̆ng tơlơi prăk mah tơ ñu pô, laih dơ̆ng hăng tơlơi kông ngăn, laih dơ̆ng hăng tơlơi tơpul kơ ñu mă bruă, arăng čơtač abih bang, ta krăp lăng phŭn anai ñu čut lưh yơh. Anŭn mĕt wa, tui ta ƀuh mơi phương hướng kơñăm kơ Đảng Cộng sản Việt Nam, Việt Nam ƀu hmâo ñu tồn tại ƀơi anih lŏn čar Tây Nguyên, laih kăn tồn tại ƀơi anih Quốc hội Mỹ lắm mơ̆n, mơ̆ng anai mơnăp mĕt wa. Anŭn mơ̆ng anai mơi hơ̆k mơak ƀing krăp lăng Jrai New Free mơdah kơ tơlơi čun kơ ană ƀôn sang ta krăp hrơi mông, rơkâo pap ñe mơi pơdah sĭt nik ka tôm num ka abih ôh, laih dơ̆ng ih sem lăng lu hloh dơ̆ng kơ tơlơi thông tin báo chí mơ̆ng Đài Á Châu Tự Do, ƀôdah BBC, ƀôdah Hoa Kỳ, ƀôdah Jrai New Free anai, krăp ti hrơi mông mơi tơlơi čun kơ lĕ tơlơi ră ruai anai. Bơni ră ƀă anih pơ plơi.